Ha lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ g'a peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ meˍ ha pa 8 nyi, shiˉ peuˍ 3 nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la piˇ-oˆ. Ngaˇ teˇ hpaˍ, ngaˆ teˇ hpaˍ leh haiˬ ve to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha te teh taˍ ve paw sha hk'aˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, g'a kaˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ha pa hpfuhˇ htoꞈ-a k'o, yaꞈ nyi ha pa hpfuhˇ yuˬ ve awˬ nyi yoˬ. Kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ g'a ve awˬ nyi yoˬ k'oˆ laˇ k'o, shawˉ pawˍ gaˬ k'o, maˇ cawˬ ceˇ hpu peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ ha pa lonˉ lonˉ awˬ yanˇ chi ma ma piˇ leh ca leh g'a taˍ ve hpu teˇ hpaˍ chi awˬ htoꞈ ma pa taw teˇ nyi nyiˇ nyi awˬ hk'aw ceh tiˉ peu-eˬ ve le. Chi ve ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ la ve, peu-eˬ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui g'a ve hpu chi ngaˬ hui shu htaꞈ g'a k'awꞈ piˇ ve k'oˆ chaw ngaˬ hui shu htaꞈ ca cuˇ chehˇ-a ve, shu mawˇ ca yuˬ yehˇ-a ve, shu geh ca vuiˬ caˇ-a ve, chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hpu g'a tuˬ te ve maˇ heˆ law, hpu yehˇ tuˬ te ve law le. Hpu g'a tuˬ te ve k'o, ngaˬ hui geh hpu hk'a biˇ loꞈ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw hpu yehˇ ve tiˉ te ve, chi ve kaꞈ vuiˬ ve, oˇ ve kaꞈ vuiˬ ve, chi ve kaꞈ heuˆ ve, oˇ ve kaꞈ heuˆ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, nawˬ hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ maˇ lawꞈ law. Chi pa taw hpu shi ca ve, paw sha tuˬ te ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui taˇ kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ ceh yoˬ tehꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ laiˉ pawˆ dawˇ nyi leh ve, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, paw sha gaˇ k'o, bon hkawˇ na leh bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ paw sha ve awˬ lawn maˍ maˇ hpehꞈ. Paw sha ve awˬ lawn heˆ gaˇ k'o, lawˇ paˇ paw leˬ teˇ hpaˍ geh ca heˆ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, maˇ heˆ law mehˍ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'a leh bvuhꞈ taˍ ve law. Maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'a leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw kaꞈ na maˇ g'a le, ngaˉ k'oˆ k'ai ve yoˬ. Shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ-a ve law k'oˆ leh, hpeuꞈ leh duˇ caˇ k'ai ve hk'e le. Yaꞈ nyi paw sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha te teh taˍ ve paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, paw sha k'ai leh, awˬ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ maˇ mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, maˇ paw sha g'a k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, oˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ hk'awꞈ bvuhꞈ-a le k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 28 yaꞈ sheh k'ai taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ-a ve awˬ hk'aˇ lonˉ tiˉ k'o, uˉ peunˍ chehˇ-oˆ. Chaw yaˇ k'oˆ ve chi awˬ, ngaˆ teˇ hpaˍ, ngaˇ teˇ hpaˍ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ leh G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ kanˇ paˆ piˇ-a ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve a coˉ yaꞈ teˇ moˍ cawˬ ve le. A coˉ yaꞈ chi ve daꞈ leh cheuˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ paw sha ve, a coˉ yaꞈ chi maˇ daꞈ leh maˇ cheuˬ k'o mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ g'awˇ ve awˬ lawn k'o, uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ yawˇ htaꞈ yawˇ geh cawˬ ve pa taw, chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ chi G'uiˬsha miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve, kanˇ paˆ chi ve ngaˬ hui geh cawˬ ve pa taw ngaˬ hui chi awˬ cheuˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ paw sha tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ maˇ cheuˬ k'o, ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ chi ve awˬ hawˉ lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e leˇ ve teˇ hpaˍ te tcuh laˇ taˍ ve le k'o, awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ chi awˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo tiˉ k'o, G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh k'oˆ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-a ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-a ve, yaˇ maˇ maˇ, yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve bon naꞈ hkawˇ awˬ hk'aw lo yaˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve le. K'oˆ gaˇ ve Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve, yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ k'awꞈ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha maˇ te hpanˍ-oˬ. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ teˇ pawˆ kanˇ paˆ k'awꞈ piˇ-a ve, nawˬ huiˉ nehˬ chaw yaˇ htaꞈ te g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ te tawˆ g'a ve yoˬ k'oˆ loˬ naˉ neˬ le. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve chaw te g'a ve kanˇ paˆ teˇ maˬ piˇ-a ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Liꞈ hpu taw chi aꞈ g'aw htaˇ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve pa taw, yaˇ maˇ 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 cawˬ la ve chaw G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ ve tehꞈ shawˍ ve, chi pa taw Liꞈ hpu piˍ ve dawˇ hk'aˇ g'a k'oˆ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi maˇ maˇ cawˬ la ve chaw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ k'o, Oˇ hk'e le ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Oˇ ve chaw hk'a biˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hkawˇ teˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ G'uiˬsha. Oˇ hk'e ve aꞈ k'oˆ ve k'o, Aˍbraˍhanˍ yaˇ awˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, yawˇ yaˇ tehꞈ tehꞈ k'o, ka tiꞈ shaˉ caˆ caˉ daꞈ ve yaˇ tehꞈ k'o, Iˉcaˆ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve chaw Aˍbraˍhanˍ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ maˇ biˇ a ve hk'e yoˬ. Naˉ Saˍraˆ kaꞈ yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ paw ve law. Haˍgaˍraˆ geh Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve, Keˍtuˇraˆ geh paw la ve yaˇ paˍ miˇ ngaˇ hkawꞈ g'aˇ tiˉ k'o teh a taꞈ. K'oˆ k'o, chi ve chaw G'uiˬsha chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tuˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ le. Maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˬ la tuˬ te tuˬ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ hk'eun k'a hk'eun teˇ hpaˍ k'oˆ loˬ le, yehˬ hk'aw mawˬ g'a ve aꞈ k'oˆ loˬ. Ngaˬ hui mui chehˇ ve mui hk'awˇ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve shaˍ pawehˇ, ngaˬ hui zuhꞈ chehˇ ve kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ suhˆ te ve. G'uiˬsha lehˬ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ hehꞈ chaw chi ve zuhꞈ mehˍ k'oˆ leh kuiˬ maˇ piˇ. G'uiˬsha lehˬ hehꞈ chaw yaˇ-oˬ, nawˬ chi ve aꞈ mui mehˍ k'oˆ leh piˇ htawꞈ maˇ piˇ. G'uiˬsha chaw yaˇ hehꞈ shaˍ pawehˇ, hehꞈ caˍ pawehˇ, shaˍ pawehˇ chi ve hpui lawˇ chi ve hk'oˆ nawˬ mawˇ teh yehˇ mehˍ k'oˆ leh hpui lawˇ G'uiˬsha maˇ piˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ a ve le. Suhˆ cehˬ piˇ a ve. Suhˆ cehˬ chi teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo yehˬ kaꞈ cawˬ ve, mui hk'awˇ kaꞈ cawˬ ve, hpui lawˇ kaꞈ cawˬ ve, kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, suhˆ tuˉ tuˬ kaꞈ cawˬ ve, biˬ doˬ kaꞈ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ hk'a ceꞈ cawˬ ve, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tawˆ puiˉ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve, te tawˆ puiˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi veuꞈ k'aˇ maˇ piˇ. Hehꞈ aˉ poꞈ veuꞈ mehˍ, hehꞈ veuꞈ mehˍ k'oˆ leh maˇ piˇ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma piˇ a le. G'uiˬsha-oˬ, yawˬ ehˉ aˉ cheꞈ ehˉ piˇ a ve, yawˬ mvuh teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yawˬ mvuh aˉ poꞈ te tuˬ, shaˍ guiˬ k'uˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh shaˍ guiˬ k'uˉ veuꞈ k'aˇ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha to nuˇ to shaˆ htaꞈ piˇ laˇ ve. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ maˇ na g'a, maˇ shiˍ aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ shiˍ ve pa taw yawˇ chaw maˇ nawˇ hpaꞈ tawˆ leh veuꞈ a ve ce. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˬ ehˉ teˇ hkeh tiˇ pehˍ leh shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yehˇ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chi ready made teˇ pawˆ teˇ cawˬ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Dawˇ nyi ve shawˍ nyi ve awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ, te ve awˬ hk'aw lo cawˬ la taˍ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'e te dawˇ nyi shawˍ nyi te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Yawˇ hpu g'a tuˬ awˬ pon awˬ lonˉ ma hpehꞈ la ve yoˬ. Nawˬ te tawˆ a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, nawˬ shu te ve tiˉ g'a vuiˬ tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ veuꞈ k'aˇ maˇ tawˆ puiˉ k'o, shu tawˇ haˇ ve g'a vuiˬ k'o, nawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu peuˬ tuˬ ve. Nawˬ g'awˇ caˇ miˬ ehˉ hkoꞈ ehˉ yehˬ paˇ awˬ maˇ te caˇ k'o, oˇ tcuh hk'aw lo shu te haˇ ve tiˉ nawˬ g'a vuiˬ caˇ tuˬ ve. Nawˬ vaꞈ g'aˆ maˇ hu a leh nawˬ dawˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o, shu dawˆ haˇ ve aꞈ, shu tiˇ haˇ ve caˇ vuiˬ caˇ k'o, nawˬ hpu tiˉ peuˬ tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh hpu ca ve chaw maˇ heˆ leh hpu yehˇ ve tiˉ hpehꞈ chehˇ ve, ca ve k'o chi mehˆ g'a ve, yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chi te tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ law. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ cuˇ yiˍ chi teˇ ceuˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve yoˬ le. Te tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te tawˆ ve ceh ceh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paw sha la tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ te teh taˍ peuˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha te teh taˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ yehˇ puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ htaꞈ cuˇ leh aˬ miˍ te a laˇ. Mvuhˇ nyi g'uiˇ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ aˬ miˍ te a laˇ. G'uiˬsha hpanˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ te tawˆ puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ le. Ngaˬ hui lehˬ paw sha ve chaw hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ ceuˬ htaꞈ shehˇ de lonˉ piˇ a ve, shehˇ de lonˉ htaꞈ maˇ te g'a le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ lehˬ shehˇ de chi awˬ hk'aw lo muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve cheuˬ jaˇ ve cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve, shehˇ de chi awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ la tuˬ le. Iˉ shiˍ maˍ shiˍ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw hk'a biˇ tawˆ la tuˬ k'awꞈ dawˇ nyi leh te g'a ve, G'uiˬsha te a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ k'oˆ leh kanˇ paˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te tawˆ puiˉ ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui laiˉ maˬ laiˉ maˬ ngaˬ hui te tawˆ g'a ve k'o, te tawˆ g'a ve oˇ ve chaw, shu yehˇ a laˇ k'o oˇ ve chaw ngaˬ hui hpu g'a tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ hk'a peu-eˬ g'aꞈ vuiˬ ve teˇ te k'o lehˬ, nawˬ paw sha tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ te tawˆ ve shu aꞈ hawˉ piˇ g'a k'o, nawˬ paw sha la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ maˇ cawˬ la piˇ-oˆ k'oˆ ve teˇ maˬ le. Cawˬ la tuˬ kaꞈ g'a te ve, cawˬ la tuˬ te ve chi ve kaꞈ teˇ pawˆ maˇ maˇ g'a k'awꞈ te tawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ maˇ te tawˆ tuˬ, maˇ maˇ te tawˆ g'a laˇ htaˇ, ngaˬ hui chi maˇ maˇ hawˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui te puiˉ a ve, ngaˬ hui te tawˆ a ve awˬ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e k'o, hk'aˬ ma ma g'a tuˬ le. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ ma ma cawˬ le. Hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ, ma mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ hk'a peuˬ ca shawˍ k'o, Laˇ huˍ yaˇ lehˬ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ loˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ laˬ g'aˇ cawˬ k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve htaꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hk'oˆ ceh nawˬ te piˇ, te hawˇ piˇ g'a k'o, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ nawˬ geh teˇ g'aˇ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hk'oˆ ca vuiˬ a laˇ k'o, teˇ laˬ maˬ gaˬ gaˬ k'o hk'aˬ ma g'a tuˬ ve le. Tawˇ pa haˉ k'oˆ ve mehˍ le, tawˇ pa haˉ k'oˆ ve. Oˇ k'o, ngaˬ hui te tawˆ a ve mawˇ chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ yehˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpehꞈ ve. Chaw yaˇ yehˇ k'o, chaw shaˍ maˇ k'o shaˍ hawˇ g'a ve le. K'o venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o awˬ hk'aw leh g'a ga caˇ paˍ k'o, yawˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hawˇ ve teˇ hpaˍ caˇ ve, hpu a shiˉ ca g'a paˍ k'o saiˍ ehˉ hk'aw lo caˇ ve, a ciˉ cawˬ paˍ k'o hawˍ tehꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui dawˬ chehˇ ve iˉ kaˆ bawˆ ehˉ k'oˆ ve chi kaꞈ, g'a ga caˇ paˍ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ k'o awˬ hpfuhˇ teˇ ceuˬ oˇ gawehˬ te leh hk'a dehꞈ te teh taˍ ve le, 7-Eleven hk'e ve, Lotte hk'e ve, saiˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca k'awꞈ vuiˬ dawˬ e k'o, oˇ ve chi awˬ hpfuhˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ taˆ e ve hk'e le. Oˇ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve, lo lai lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, hawˍ tehꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ca k'awꞈ vuiˬ k'o, iˉ kaˆ teˇ bawˆ chaw oˇ gaˬ k'o awˬ hpfuhˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve. A yeˇ uiˍ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, ngaˬ hui te tawˆ a ve mawˇ chi, ngaˬ hui ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a lawꞈ ehˍ hk'a lawꞈ ehˍ ngaˬ hui te piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ k'o, maˇ chaweh g'a g'euꞈ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ te shaˍ te tawˆ g'a maˇ k'o, g'a nawˬ hpu g'a ve. Chi pa taw nawˬ te puiˉ tuˬ loˍ ve, maˇ maˇ te tuˬ loˍ ve chaw nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve. Shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'o, nawˬ te tawˆ a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ e tuˬ awˬ pon nawˬ g'a te tuˬ ve yoˬ le. Nawˬ hk'aˬ ma te tawˆ a kaꞈ, chaw yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ k'o, nawˬ te hpuˇ a ve ceh yoˬ. Oˇ ve awˬ peuˬ taˇ lonˉ hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ maˬ gaˬ e k'o, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ tuˬ ve le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ chi yaꞈ nyi hiˉ hiˉ shehˆ ha laˬ g'aˇ cawˬ ve le. Hiˉ hiˉ shehˆ ha laˬ g'aˇ ve teˇ g'aˇ ve teˇ maˬ ceh te tawˆ g'a kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ paw shaˉ jaˇ oˬ ve chaw hpehꞈ g'a tuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve mawˇ gaˬ e tuˬ ve co caˇ tuˬ loˍ ve chi awˬ paw sha hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve bon hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'oˆ ve chi yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ htaꞈ paw sha ve chaw teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ te g'a ve, chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo Coca-Cola k'oˆ ve le, iˉ shiˍ Coke k'oˆ ve, Coca-Cola tehꞈ k'oˆ ve, Coca-Cola iˉ shiˍ g'uiˬ chi ve chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kaˬ leh g'a dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, dawˇ cheˆ leh mawˇ htoꞈ te leh kanˉ te ve company k'o yaꞈ nyi paw sha jaˇ mehˍ laˇ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai Coca-Cola, Cola chi awˬ cawˬ ve, chaw yaˇ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ ve. Chi pa taw yawˇ paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui paw sha gaˇ k'oˆ k'o, ngaˬ hui te puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi chaw teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a gaˬ g'a gaˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yuˬ hawˇ ve laˇ, taˆ hawˇ ve laˇ, feu hawˇ ve laˇ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te naˉ, chaw teˇ g'aˇ le le nawˬ te tawˆ ve mawˇ htaꞈ nawˬ yehˇ a laˇ k'o leh, nawˬ te tawˆ maˇ g'aˇ e htaˇ, te tawˆ maˇ g'aˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le, nawˬ chi paw sha ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui te taˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ tiˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ, copy tehꞈ k'oˆ ve naˉ, copy tehꞈ kaˇ laˇ hkawˇ yoˬ le, copy tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te tawˆ ve liꞈ hkawˇ baˆ, CD baˆ teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ chaw yuˬ a leh yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ te hawˉ k'ai laˇ k'o, ngaˬ hui te tawˆ ve chaw teˇ hpaˍ chaw hawˉ caˇ maˇ g'a ve naˉ, hawˉ caˇ maˇ g'a ve pa taw, oˉ k'oˍ gaˇ kaꞈ oˇ miˇ nuˬ ve ceh yoˬ, g'a caˇ hk'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve. Copy te k'ai a laˇ k'o, ngaˬ hui te ve chi awˬ bon maˇ cawˬ. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, teˇ ceuˬ le le kaꞈ copyright k'oˆ ve chi nawˬ te ve yoˬ k'oˆ ve chi muˬ paiˍ, maˇ k'oˆ k'o muˬ paiˍ leh copyright k'oˆ ve chi cawˬ la ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, yaꞈ nyi liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ k'oˆ lo, liꞈ hkawˇ teˇ poꞈ chi nawˬ bvuhꞈ a ve yoˬ k'oˆ k'o, nawˬ ve hpehꞈ a ve yoˬ. A shu k'a kaꞈ k'a nawˬ ve hpehꞈ a ve. Chi pa taw shu mvuhˇ shu miˬ hk'e k'o, nawˬ ve liꞈ hkawˇ chi a shu k'a ve teˇ pawˆ le le nawˬ hpu g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ tiˉ k'o lehˬ, liꞈ hkawˇ k'a paˍ ceh hpu g'a ve, liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ hpu maˇ g'a le. Ngaˬ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ k'ai ve, ngaˬ gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo dawˇ k'oˆ piˇ ve, Oˇ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve shu k'a ve, k'a paˍ teˇ g'aˇ caˇ ve k'a paˍ k'o, chaw k'ai kaꞈ liꞈ hkawˇ chi k'a ve, oˇ kaꞈ kaꞈ chi k'a ve, k'a ve pa taw liꞈ hkawˇ chi htaꞈ k'a ve pa taw yawˇ hpu g'a ve, liꞈ hkawˇ chi a shu bvuhꞈ ve le, a shu te tawˆ ve le k'oˆ ve maˇ shiˍ. Ngaˬ hui liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve chi shu maˇ shiˍ, shu a yeˇ maˇ teh, maˇ g'a caˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw copyright maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve yoˬ mehˍ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ nawˬ k'a k'o hpu g'a piˇ laˇ ve, liꞈ hkawˇ chi teˇ pawˆ htaꞈ nawˬ yehˇ k'o hpu g'a piˇ laˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ awˬ chi hk'e cawˬ ve le. Chi pa taw yaꞈ nyi YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, social media tehꞈ k'oˆ ve le, website teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw na ve, yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ hkawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ hpu g'a piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ copyright, ngaˬ hui ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve yoˬ tehꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ hk'e tiˉ k'o yuˬ tiˍ maˇ g'a le. Htaiˇ miˬ kaꞈ ceˇ ceˇ yuˬ tiˍ g'a, Htaiˇ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ yuˬ tiˍ g'a, maˇ miˬ hk'e yuˬ tiˍ maˇ g'a. Ngaˬ hui te tawˆ ve laꞈ meuˇ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a, ngaˬ hui bvuhꞈ tawˆ ve liꞈ hkawˇ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a, ngaˬ hui te ve liꞈ mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a. Shu chi ve yaꞈ nyi leh teˇ pawˆ awˬ pawˉ aˬ tuˆ naˉ awˬ kehˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ shuˍ k'awꞈ te tawˆ k'ai laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ yuˬ tiˍ maˇ g'a leh hk'aˬ chehˇ g'awˇ chehˇ ve, chi ve htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ awˬ pon uˉ peunˍ k'oˆ ve, nawˬ te g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, chi Apple k'oˆ ve, Apple shiˍ aꞈ geuꞈ ve chi ve lehˬ, yawˇ yuˬ tiˍ g'a jaˇ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ hpaˍ ca g'awˆ keu maˇ g'a ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te tawˆ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha te teh taˍ ve paw sha hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha chaw paw sha ve aꞈ, awˬ bon maˇ piˇ ve mehˆ paw sha ve aꞈ, paw sha tuˬ te ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ te puiˉ ve. Miˬguiˬ hk'oˆ lo Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpu, ma mvuhˇmiˬ hpu, Htaiˇ miˬ hpu, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ hpu, hpu chi ma ma, hpu chi teˇ hpaˍ chi nawˉ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ gaˬ e ve teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ gaˬ mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ teˇ pehꞈ teˇ k'uˉ kaꞈ maˇ gaˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve ha pa hk'aw kaꞈ teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ kaꞈ maˇ gaˬ. K'o chaw yaˇ te tawˆ taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ gaˬ e ve le. Hpu shi chi teˇ hpaˍ chi mawˇ te tawˆ puiˉ ve chaw geh gaˬ e ve, hkuiˉ nuˆ te puiˉ ve, veuꞈ k'aˇ te puiˉ ve, kaˇ te puiˉ ve, yehˬ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ geh gaˬ e peuˬ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ hpu ca nawˬ laꞈ sheh hk'aw hpu cawˬ ve, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ puiˉ k'o, puiˉ ve chaw aꞈ nawˬ g'a cuˇ pa taw nawˬ ve hpu chi oˇ puiˉ ve chaw geh gaˬ e ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve chaw, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ k'o lehˬ paw sha maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve. G'uiˬsha awˬ hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ nawˬ puiˉ k'o nawˬ puiˉ a ve awˬ ceuˬ chi shu ca cuˇ la k'o nawˬ hpu g'a ve, shu puiˉ a ve nawˬ ca cuˇ k'o nawˬ hpu peuˬ ve. Chi pa taw paw sha gaˇ laˇ, haˍ g'awˇ gaˇ laˇ, vuiˬ caˇ paˍ hpehꞈ gaˇ laˇ, hawˉ caˇ paˍ hpehꞈ gaˇ laˇ. K'o vuiˬ caˇ paˍ hpehꞈ ve ceh ceh k'o ngaˬ hui a paw sha maˇ g'a. Hawˉ caˇ paˍ hpehꞈ k'o paw sha ve chaw hpehꞈ la ve. Yawˇ kaꞈ chi ca cuˇ la, chi ca cuˇ la, laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ ca cuˇ la htaˇ hpu ngaˬ hui geh teˇ ca caꞈ keu la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha chaw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ ve teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ puiˉ ve shiˍ ve piˇ taˍ ve ce. G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve puiˉ ve shiˍ ve taˍ laˇ taˍ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ ve chaw paw sha g'a ve yoˬ. G'uiˬsha te taˇ taˍ ve paw sha hk'aˇ k'oˆ chi ve aꞈ k'oˆ chehˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ puiˉ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ k'o lehˬ, shu aꞈ teˇ cu k'o lehˬ nawˬ hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ haꞈ ve yoˬ. Haꞈ g'awˇ jaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ te tawˆ a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ hawˉ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw haꞈ g'awˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hawˉ caˇ tuˬ peh jaˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma kaꞈ puiˉ a ve chaw k'oˆ ve chaw maˇ haꞈ g'awˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma kaꞈ te puiˉ tuˬ ve cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ taˇ haꞈ g'awˇ chehˇ loˬ. Paw sha la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ cuˇ leh, maˇ maˇ te tawˆ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo paw sha ve, G'uiˬsha paw sha tcuh laˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ yanˇ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tcuh laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo g'a nawˇ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ g'a k'awꞈ kaˇ ve bon hkawˇ chi ve kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ paw sha jaˇ ve G'uiˬsha leh hk'a peuˬ puiˉ ve G'uiˬsha. Oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ yuˬ tiˍ taˍ, chaw yaˇ htaꞈ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ca mawˬ hpfuhˆ mawˬ ve k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve chaw hk'a biˇ hpehꞈ la ve, yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, hpu yehˇ ve chaw maˇ heˆ, hpu g'a tuˬ awˬ pon laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh kanˉ te ve pa taw, kanˉ awˬ hk'aw lo paw sha la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ hpu aꞈ ceh g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui paw sha la maˇ g'a. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'a cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh paw sha la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ k'o, muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ muiˬ tawˆ vaˇ tawˆ leh, hawˉ caˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha la tcuh laˇ sheˍ. ceˇ caˬ hu caˇ paˍ maˇ k'oˆ, hpu shi caˇ paˍ kanˉ te paˍ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ hui te puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˉ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve htawˇ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a k'ai hk'a laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la tcuh laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui jaw hpaw-e puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve hpehꞈ bawˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a leh ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ ga la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ chehˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ leh daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve, pyawˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ miˬguiˬ ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve paw ve sha ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ca yuˬ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, g'a nuˇ kuiˬ ve baˆ htaꞈ hpehꞈ laˇ leh Awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ caꞈ liꞈ hpu awˬ leuˬ hk'a piˇ cawˇ ve piˇ, yaꞈ k'aw k'ai paˍ hui htaꞈ nyi ma shaw piˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ paˍ teˇ meh maˇ g'a ve awˬ g'euˆ, yaꞈ k'ai ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˬ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ ngaˬ nyi ma a g'awˇ htaˇ, venˇbaˆ pa taw k'awꞈ tuˬ miˇ ceh htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ, Jawˇmawˇ hk'aw yawˇ ve awˬ ceuˬ yeˬ tuˬ ve. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˬ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ co ha a miˇ cawˬ ve liꞈ hpu piˇ, suhˍ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo baˬ piˇ ve. Ngaˬ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ yehˬ miˬ htaꞈ mawˬ piˇ, co tiꞈ g'uiˬ ma htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ tuˬ ve. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˬ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ htiˇ hk'a gaˬ.